Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa lako curuma tiko na minisitiri ni qele e vuqa na veiveisau ena kena sagai me laveti cake na kena veiqaravi. Ena kena sagai me taucoko na veiqaravi ena yabaki oqo, e sa vakayacora kina na veiveisau na minisitiri. E sa vakaraitaki ki vei ira na vakailesilesi ni nodra vakarau ni cakacaka e vakavinakataka na veiqaravi. E sa vakaraitaka na vunivola levu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, o Pure Tabaiwalu, ni gadreva me na tu ena veidigidigi levu ni yabaki oqo. E kaya o Tabaiwalu ni sa vola oti na nona vola kerekere me na tu ena veidigidigi. E vakaraitaka ni sega ni kerekere ki na itutu vakailiuliu ni soqosoqo. E sa tauri rawa tiko e 1422 na kisi ni dengue ena noda vanua. Na tikina oqo e kauwaitaka vakalevu na minisitiri ni bula. E taura rawa ena kena itukutuku ni oqo e qai wiliwili levu duadua ni dengue me qai taura na minisitiri ni bula. Ki na qito, eratou sa tekivuna na nodratou vakavakarau na noda matatimi ni rakavi lewe vitu mai Niusiladi nikua. Oqo ni kena sagai me na rawati na qaqa ena sotasota ni Wellington Sevens. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Gold FM is number one here in Sigatoka. Gold FM is our favorite radio station here in Lautoka. Gold FM is number one in Nadi. I love listening to Gold FM in Ba. We love listening to Gold FM, only the classic hits here in Suva. Hear about Vatukoula, you immediately think of gold. I'm Josephine Sabi and I love hearing Gold FM. Gold FM, only the classic hits.